ano to baksa sini kena tei sini ya bong kena baksa ani problem no sai mana tei baksa sai me ya pana ngai mana ani thai ani kami ke Russia bari gonda sora dolai Tripura ani district dolai hengke ani mung ke Korendra Tripura ang Tripura wo ni phainai already Nepal naijaka tei ani loge rei tonai je bai ang buni no bini kuguno je doctor samani kok khnai manai tei sai manai bai na sanai ang tama kha bopor khana operation de bai na sanai ang joton pulan joton hambai sini Tripura hasteo tongnai joto sini Tripura do phani lokorok nang ani hamjak ma tai ang sibaya pharo ang norok ni khani wo kaisa koimung norok nugi ma khana sini takku khoroksa bini mokor nugiani bo Mia anro phai sok paikya West Bengal lo Bagdogra wo sung tini bono tlangine Nepal thangka Nepal michi IS hospital lo thangine bono treatment khairika tai bono joto test khairika khaimani yagulo doctor sawo bono operation khaina nangnai operation khaikya hangke bini mokol nuknai ni sawo aboni bagano ang jot tono ang koijawo bono kisa subaja badi bo belai no khatungjak bo norong ni subasuni bising tui nungnani ni bo khatungui tongo aboni bagai ang norong jo tono na hanya hai koyo tai bini tabo finance kisa problem ngui tongkha ga sengkhna thangai khana morning sar sattaw oroni phaidi ara sokpaidi ni sawa hospital thangai sengbono aro admit khaiye tai khanani bono operation khaine ni doctor sawo aboni bagai tabo sengrang su gyangui tongmani bagai seng kisa normi thani wo koi jaw subana bagai hengke ang to nogoni je tongmani tong masa pun masa tongmani nang phalai nai je sumani be phaijaka ang kisa sugya ni nai ani ti prasa bakha gran te maya gran nang kisa koimung ana san ang non kisa je chukmani khoksa phana khunai phana no kisa na he phaje di no discretion no jangnung nai photo nung nai no ani hospital ni hengke te ani account number nai ani loge wo je phainai bini bumung kha joyon de Tripura ani account to ang ATM dokri ri mangala hani bagi bini account Google Pay tongo ATM tongo no chuba khangke ang oro loge no ang tikhai nai mana asungna ani lukumo lukno asungna ani koimung hambai